Bo ji nêzîk haydarbûn ser rewşa rêxistinên Yekgirtû encamdana çendîn dîdar û kombûnan. Berî nîvro evro berêz Mamosta Selahedîn Mihemed Baedîn Emîndarê Giştî Yekgirtû Îslamî Kurdistan bi hevalîniya şandeke bala ku pêkhatbûn ji Doktor Hadî Elî Serokê Encûmenê Siyasî û Mamosta Xelîl Îbrahîm kargêrê Encûmenê Cêbecêkirin keştine parêzgeha Duhokê û ji layê mamostayan Seîd Elî Ebû Serokê Encûmenê Serkirdayetiya Yekgirtû û Mamosta Xazî Seîd Serokê Encûmenê Bangawaziya Yekgirtû û jimareka endamên serkirdayetiyê û rawêjkarên emîndarên giştî û berpirsên malbendan û kadirên Yekgirtû li sinorê parêzgeha Duhokê ve hatine pêşwazîkirin. Ev seredana cenabê Emîndarê Giştî Yekgirtû Îslamî Kurdistan seredaneke asayî ye bo deverê parêzgeha Duhokê û herwisa kombûnet gel berpirsêt malbend û endamêt malbendê Duhok û Zaxo û çend cihekî dîtir û li gel endamêt serkirdatî û endam mektebêt li parêzgeha Duhokê. Hevdem di dîdar û kombûnên xwe de Emîndarê Giştî Yekgirtû digel jimareka endam û kadirên sinorê Duhokê kom bû û di kombûna de behs li rewşa nûkeya herêmê û qeyranên siyasî û darayî hatine kirin û tekezî li ser bi lez çarekirina van kêşa û qeyranan hatine kirin. Li ser helwêstî xwe me berdewam în ke bi zerûrî ezanîn yanî her çî zûtir e ew qeyrana siyasî ke heye li herêma bête çareserkirdin و پێکەوە یانی هەر لەو پێناوەشا یەکگرتووی ئیسلامی کوردستان هەر لە دوای کۆنگرەی حەوت بە تایبەتی لەلایەن بەڕێز ئەمینداری گشتیەوە هەڵسا بە پرۆسەیەکی زنجیرە دیدار و بەسەرکردنەوەیەکی لایەنە سیاسیەکان بە مەبەستی ئاشتەوایی کردن و دروستکردنەوەی پردی متمانە لە نێوان لایەنە سیاسیەکانەوە کردنەوەی دەرگای گفتوگۆ بۆ ئەوەی هەرچی زووتر ئەو قەیرانە سیاسیەی کە هەیە بتوانرێت چارەسەر بکرێت. هەر di çarçovê seredana xwe de bo parêzgeha Duhokê berêz mamosta Selahedîn Mihemed Baedîn çav bi tîma Kenalê Spêde keft ku berî nûke di operasyona rizgarkirina Mîsil de birîndar bibûn. Emîndarê Giştî yê Yekgirtû daxwaza leştaxî û silametiyê bi wan kirin û pesna rolê tîma Spêde kirin ku mil bi milê pêşmergan, qaremanî û serkeftinên wan bo welatiyên Herêma Kurdistanê vediguhastin. Aram Hisên Kenalê Spêde, Duhok.